Seperti kuli, kagak enak punya bini biduan. Tiap malam Siti sendiri, aduh ada berapa ada orang yang saleh-saleh. Aduh, sertifikat sama gua ya. Nih, ini nih yang ngerubah nasib saya nih. Tuan Subroto yang namanya orang kaya punya anak Nilam Sari. Waduh, ini nih. Ah, apa salahnya nih? Saya mau ke rumah Bapak Haji Ali, mau ngagade ataupun ke rumah Bapak Suan buat ngelamar Nilam Sari, Tuan Subroto. Apa salahnya nih, jadi duit mendingan lah ya. Baik, ini hari saya mau gak ada sertifikat jadi duit saya mau ngelamar Nilam Sari. Lambat laun saya menuju. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang, boneka cantik berbaju biru, boleh dilirik, tak boleh diganggu. Ku ayun-ayun boneka baru, untuk hadiah di ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, birulah hatiku di mataku sayang. Boneka peot berbaju merah, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru, untuk hadiah di ulang tahunmu. Aduh, aduh, gua joget persis kayak belalang. Duduk kali santai. Waduh. Masih goyang. Tanggung jawab lo. Malah celana anjing satu-satunya. Aduh. Pantat gua apa ngebeletuk kayak gitu. Dulu kok ya, mohon dimaklum perempuan belum jadi semua. Aduh, rame ya. Main di daerah Kelor orangnya masya Allah kompak semua. Kompak bang orang Kelor mah. Iya. Nah, pompo kita duduk satu duduk semua. Duduk satu duduk semua. Anak PKLB diri satu diri semua. Diri satu diri semua. Belah sini kalau kentut satu budal semua. Habis satu. Tuh kan pentil gua jatuh. Jatuh kemana sih ngontalnya? Bang Rim, bang kemana sih bang jatuhnya? Oh ini dia nih. Bagus ketemu, kalau enggak dia masih suka. Aduh, malu-maluin. Si Cici yang palanya kaleng. Udah, bang. Rame ya. Bang. Buset, gua dari jam 7 dipanggil abang. Oh, emang siapa emang? Otung katanya no. Udah kenal. Lah ini ngomong-ngomong namanya siapa? Emang belum kenal sama Neng abang? Belum. Kenalan dulu boleh nggak? Boleh. Assalamualaikum. Pada sehat semua, Pak. Sehat. Ya kalau sakit mah nggak nonton lenong ya. Udah kenal sama saya, Pak. Hah, belum kenal? Belum. Ini selingkuhannya Dewan Kris. Malu, malu. Emang selingkuhannya sih. Saya akuin saya pernah nikah muda, Pak. Pernah nikah muda. 3 kali ketemuan saya sama Dewan Kris. Pertama kenalan di Facebook, kedua lari ke WA bang, ketiga saya langsung diperkosa. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Pantat gua gatel amat, korengan kali ya. Tumbuh kali. Ngeselin banget. Kesel saya kok sama wakil pimpinan. Kesel apa coba? Coba Pak mana nggak kesel bang? Iya ngapa? Biduan yang lain dandan di atas panggung. Di atas panggung. Jago yang lain dandan di atas panggung. Di atas panggung. Lagiran saya dandan di bawah panggung. Nyamuk sini kan serem-serem bang ya. Pada bawa pacul. Aduh. Udah gue nyaprak mulu, gue udah kayak orang bener. Kerja di rumah Juragan Subroto, Pak. Punya anak namanya Cinilam Sisari. Masya Allah. Kerja saya nggak sendiri sih, berdua sama laki. Laki saya mah ganteng banget. Walaupun laki saya ganteng, tapi dia nyakitin hati bini nggak habis-habisnya, Pak. Rajin kawin. Masya Allah, saya mah laki rajin kawin nggak pernah bang namanya nyumpahin laki. Bagus punya laki rajin kawin mah. Iya, karena sumpah itu suatu doa kok ya. Betul bang. Kalau kita sumpahin laki kita di mana-mana, mati lu ketabrak mobil, pokoknya laki mati, bini juga ikut susah ya. Makanya saya mah di mana-mana selalu ngedoain laki. Waduh, ence. Bang, kendangin bang, ence saya nih. Terima kasih ence. Aduh, pakem remnya. Nah, ence saya lagi nih. Maaf pokoknya bolong ya. Cici. Legging lagi ya. Aduh, ciguri, aduh. Abang. Iya, buat adek kita dulu. Tete gue main keluarin aja tau kantong plastik. Timpo, Masya Allah. Goyangin bang buat empok kita. Sehat kok. Abang. Rontok empok Nur. Terima kasih deh. Masukin dulu kok ya. Bang Surya. Coba. Entar. Uri. Untuk Ponur terima kasih Po. Aduh. Hah? Ponur. Aduh aneh. Aduh. Apa? Ini Bang Sopian. Amin. Insya Allah abang saya Bang Surya ini. Dia mau ngasih gedean dia mah. Genangin Bang. Goyangnya berat kali ya. Terima kasih Bang Surya. Ada lagi aja. Oh Bang, untuk abang siapa ini? Ya, pakai LB dah, biar semuanya ya. Udah kayak ular keket kok ya. Terima kasih Bang. Aduh. Udah. Iya Po, nyari duit jadi ladang gila. Alhamdulillah nyari duit jadi ladang gila, gak anak sama bini udah gila semua di rumah Po. Dulu ah capek napas dulu kali ya. Jam segini laki belum keluar Po. Bini mau udah dicoprak baik, mana dia mau batang hidungnya belum nongol-nongol. Abang. Bang, oh, suara gua sampai fals begini. Abang. Tuh. Mana sih? Bang Bodrek. Laki saya kok. Kagak mau sang ikan, sang ikan, kenapa kagak mau timbul? Sang ikan, sang ikan, kenapa kagak mau timbul? Makanya kagak timbul. Coba kan, kebanyakan makan ikan sumur jadi PA. Masih ada. Coba. Yang hujan, hujan. Kapan lagi muka lu Jember? Hah? Apa lu Surdi? Lah gua perkosa mati lu. Dadah lu. Mbak Nur. Bayangin ah. Bersama 7 saudara. Untuk Bapak Ali Dawud. Coba. Goyangin Bang, ada lagi. Aduh, duh. Laki gue pincer nyari duit. Jadi dah. Dulu ah, tadi gue dapet surat dari siapa ya? Belum dibaca kok. Dapet surat. Baca bang ya. Selamat. Muka Anda akan dibedah. Siapa yang ngasih sih? Nggak percaya mau baca nih. Selamat, muka Anda akan dibedah. Emang muka gue rumah kosong. Lihat bapak, muka dibedah. Apa lu? Tidur kali. Kurang keluar aja begitu, melanang meleneng manang meleneng. Gue pakai kain orangnya mah. Pakai rapin malu sama orang kelor. Makanya lo kalau orang lagi pakai kain lagi ajak ngomong. Iya, gue diem. Lah, ya, lah kain mana ke lubangnya itu? Salah kali bang. Salah ya? Bukan yang itu nah. Iya. Gue bilang PA dicangkok. Oh, iya incer. Nah, cepatnya. Aduh, laki mati kita menggeledek loh. Ini kocakan ini mati. Ini gue ajarin kudu bini aja. Malu gua ketemu orang lain. Coba lo, bisa lo. Oh iya bener. Nah, bener. PA lo. Nah, baru bener nih, ancang-ancang bagus nih. Nggak beres. Udah dah. Lu gara-gara kain aja ke blinder lu. Bang. Kenapa sih lu? Tunggir saya jatuh di mana itu? Aduh. Lono kali pasar sore kali ya? Yo, katanya mau terong kali mah. Tunggir apa nggak bentuk begitu kok? Apaan lu melototin gua? Lu yang melototin gua. Lelaki. Nggak selama-lamanya lu nyeritain bini kalau bini nggak ada di rumah. Buset. Coba itu. Kurang gimana gua sama laki? Apanya lu? Tete kecil sampai gua kopa masih ucok. Lah lu kira apa dalam apa? Demi siapa kalau nggak demi kebahagiaan sang suami bang ya? Sang suami. Bibir gua pucat sampai gua pakai listrik. Ah buset. Listrik menion PA. Setrum ya? Listrik. Tidak kusangka lelaki yang selama ini kupuja-puja hatinya bagaikan musang berbulu entok. Domba. Emang domba doang punya bulu? Entok kemana-mana juga bulu domba. Biarin lah. Domba-domba gua. Ya udah gua masang domba. Gua masang entok. Keluarnya monyet. Keluarnya monyet. Pinter masang pakong nih anak ya. Gua mau sering masang 2000 kemarin kena. Nah, kena lu. Kena. Kena ngambil. Iya, kena kiong.